Mejuah-juah man bandu kerina warga GBKP, si ersikap-sikap kam guna mabai Pekan Kebaktin Keluarga wari pelimaken. Kami i jenda, aku Pendeta Sinar Aganta Barus bage pe ras Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap-sikap lako nemani kam nikapken khotbahta. Mari kekelengen Tuhan sibenaken alu ngoge invokasionta, 1 Petrus 3 ayat 9. Bagenda katana, "Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu asum kam idilona." E maka seh kita ku bas ogenta. Matius 27 ayat 27 seh 31. Bagenda katana alu tema Jesus igombang-gombangi prajurit. Ibaba prajurit Jesus ku istana gubernur, i je kerina prajurit ngkeleweti ia. Itangtangina uis Jesus, jenari ipakekenna man Jesus uis si megara. Kenca bage ibahanna sada tengkuluk duri, jenari itamakenna ku takal Jesus, janah itamakenna pe ciken buluh ku tan Jesus si kemuhen. Igombang-gombangi kalak e Jesus. Erjimpuh ia i lebe-lebena jenari nina, "Tabi, o Raja kalak Jahudi!" Jenari icidurina, ibuatna buluh e, ipekpekkenna ku takal Jesus. Kenca puas akapna nggombang-gombangi Jesus, itangtangina uis si megara e, jenari ipakekenna ka mulihken uis Jesus si tangtangna ndai. Kenca bage ibabana Jesus ndarat gelah ipakuken ku kayu persilang. Enda bahan ogenta. Ya, jadi sibahas lebe ri. Ogenta enda. Jadi jelas-jelas enda semacam kai gelarna, parodi nina bas tafsiren, ejekan. Adina siidah da kam raja biasana, sempat denga kak siidah penobaten Raja Charles, umpamana kenca mate Ratu Elizabeth mungkin. Ia sangat sakral. Jadi ia ilantik i bas ingan si ihadiri bangsawan-bangsawan, bajuna pe baju kebesaran si ipake, penuh dengan pernak-pernik mewah mege, e maka itamaken me mahkota bertahtaken berlian ku takalna. Begem situhuna pelantiken sada raja. Tapi engkai maka penulis Matius masukkenna parodi enda ndai, ejeken man Yesus? Seolah-olah Jesus da kam inobatken jadi raja enda. Tapi alu mahkota duri. Jelas jukjukna nge, mesui nge. Tedarehen, gua maka, kai maksud penulis enda menampilken parodi ejeken enda gelah sioge? Adi memang kin tujuan penulis kitab Injil e mempromosiken Jesus, kai maka harus masukkenna sada kisah enda, potongen kisah enda ndai si ituduhken bahwa Jesus je tuhu-tuhu lemah. La kal kalak enda mbiar bage. La ngelawan, bage, la ngelawan, itokoh-tokohi, iban ia seolah-olah sada raja, tapi raja si la ergegeh. Kai maksudna? Tentu enda penting jadi perenungen man banta. Maksudna jenda, da kam sieteh nge adi nggit Jesus ate-atena kak situhuna pulah jenari. Adi nggit ia. Tapi kai maka ia tampilkenna dirina desken kalak bodoh? Situhuna enda me bagian dari atena ngkelengi kita, bage. Jadi, adi temata da kam, "Mari, aku kap seninandu," me bage kin. Jadi, Kristus tuhu-tuhu tuduhkenna kai pe ia nggit nuduhken maka kita seninana, bage, keleng atena. Berlaku ia bagi kalak si la ergegeh je, uga pe igengkenna, gelah kita ndatken keterkelinen. Ma e nge inti pesan enda, ate penulis enda pesehna. Lang da kam banci ka, ih, gua maka bage ateta sebagai kalak si ngidah Jesus e me raja, tapi justru i bas ejekenna ndai nge siidah maka ia nge raja si tuhu-tuhu. Bage. I bas ia nggit mate ndai mungkin, itokohi pe gengkenna. I je nge idah ia tuhu-tuhu ngatakenca maka kam kap seninangku. erkiteken kai kematen pe la mehergasa man bangku adi guna kam. Bagi kira-kira, bagi situhuna pesan pentingna. Jadi tepat kal bagi tema enda, mari aku kap seninandu nina. Gia lit jandai pemujaan palsu lah, bage pemujaan palsu iban ajar-ajar, seolah-olah iban prajurit. Oh, iban prajurit, enggo pasti tawa-tawaina ngah ndai mikin. Cidurina nina ke. Oh. Tapi man banta si mengerti, andai justru bagian dari pengorbanan yang tidak terhitung. Iko ka ia pesanna. Oge, enggo pe igombang-gombangi, iselamatken Tuhan Yesus ka nge, darehna pe mabur man bana ka nge. Oh, termasuk nge si ngombangi ndai pe iselamatken. Bagian dari si iselamatkenna. Nge. Ya, kuakap ogen me. Ogen, maka masuk kita genduari ku bahan khotbahta. Kejadian 45 ayat 1 seh 8, kuogeken jenda nari. Lanai tertahan Jusup ukurna i lebe-lebe suruh-suruhenna kerina, e maka isuruhna kalak nadingken ingan e. La lit ise pe si deban ras Jusup, sanga iturikenna man senina-seninana ise kin ia si tuhuna. Perban gangna sorana tangis, kalak Mesir pe nterem megisa. Iya. Janah berita e ipeseh ku istana raja. Nina Jusup kempak senina-seninana, "Aku kap si Jusup. Nggeluh denga nge bapangku?" Tapi perban biarna senina-senina e megi si e, lanai ia ngasup njabapsa. E maka nina Jusup man kalak enda, "Mari terdeheren, terdeheren ku jenda." Ideheri kalak enda ia. E maka nina Jusup, "Aku kap seninandu si Jusup si idayakenndu ku Mesir. Genduari ola aru atendu, ola salahkenndu bandu erkiteken idayakenndu aku ku jenda. Situhuna Dibata nge si erbahan maka aku leben seh asang kam ku jenda guna nelamatken kalak si nterem. Enda pedua tahunken denga nge kelihen i negeri enda. Lit 5 tahun nari, la lit kalak si nenggala ntah pe rani. Dibata si erbahanca maka aku leben seh asang kam, guna nelamatken kam alu cara si luar biasa enda, gelah alu bage kam ras kesusurenndu selamat. Erkiteken si e situhuna labo kam si erbahanca maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge. IbahanNa aku jadi penungkunen raja. IberekenNa man bangku kuasa nandangi kerina negeri enda. Aku me si merentah kerina negeri Mesir." Seh jenda kata Dibata. Iya, jadi enda sidah luar biasa ri, adi sioge ayat 1 seh 3, igambarken jenda suasana perjumpaan Jusup ras seninana enda sangat emosional. Ue, si enggo ndayaken ia kap ndu, marenda ersura-sura munuh sope. Pedaratna lebe kerina kalak Mesir si juak-juakna, si kalak Mesir si je, e maka bukakenna dirina man senina-seninana. Saja, ya, sidah tentu senggetlah senina-seninana mungkin. Sitik pe la lit belas-belasna, sabna ban biarna. Adina ninna ka dirina, enda bunuh nang kita sekalenda tena. Adi bandingkenna ras ia, wes, adi ia bage nari banna. Uga pe sekalenda balas Jusup nge kejahaten kami atena. Ban lanai, ban senggetna ia enggo lanai lit belas-belasna, i bas bahasa Ibrani ipakena kata bahal. Bahal banna istilahna, artina sengget, mbiar, ntah pe nggirgir ban gugupna. Jadi enggo nggirgir je kerina ndai. Emang gua si bayangken kalak, bagi kalak bergehen, enggo nggirgir je kerina, sa mate nge sekali. Tapi si menarikna i jenda, bahal ndai, kebiaren ndai, ibalas Jusup alu kalimat, "Mari terdeheren ku jenda." Ini kan ngeri ya, bage. "Mari terdeheren ku jenda." Adina curiga kita, maksudnya, jengkang sayatna ku ita ka pe mikin. "Mari terdeheren ku jenda." I bas tradisi Jahudi, bali ras bahasa Karo, i bas tradisi Karo, lit pemahaman maka ban senggetna tendina enggo kiam nina di bas kalak Karo. Tendina enggo kiam nina. Adina kalak si bas tradisi Karo si dekah ya, adi tendina enggo lanai je nina, kekelengen ngenca banci ngulihkenca. Enggo sakit di, maka apai kalimbubuna, kade-kadena, si deher-deherna, ilebuh kerina gelah sulangina ia man. Kekelengen ngenca banci ngulihken tendina si kiam ndai. Berarti dah kam, kalak enda pe terjadi si e. Jadi bas adi sioge 4 seh 8, alu dem kekelengen nina Jusup, "Ula aru atendu, ula salahken bandu," ikatakenna meken. Alu positif Jusup ngidah maka kejahaten senina-seninana e me dalan si ipake Dibata nelamatken bangsana. Jadi sangat positif Jusup ngidah. Mungkin cendekah nge maka enggo bage mikir. Artina i bas refleksi pribadina dungna. Ai kai ka, cocok ka, ka kendayaken kal enda aku mare dari. Jadi la min ndai bage lo ka ken banci kusampati bangsaku atena. Jadi sangat dewasa lah. Jadi Jusup berusaha kal ia ngidah sisi positif i bas kerina kiniseran si nanamina. Jadi kita pe penting kang memang bage cara terukur. Mungkin lit penderitaanta, sakit hatinta, tah lit perbahanen keluarganta la siap tengteng. Harus kang siputar-putar bagi pikirenta bagi Jusup enda ngidah apa pesan, apa maksud di balik ini. Uga maka enggo bagenda, oh, bage. Jadi adi enggo bage kita berpikir, malem ateta. Jusup pagi, enda bage. Pagi lit kesempatan nampati, sampati ka ngari. Enda me kuakap pola pikir Jusup enda nge man usihen dalam rangka temanta. Temanta enda kam mari aku kap seninandu, adi labo bagi cara pikir Jusup enda positif nasiban, melala sitik nge kari kita kecewa man seninanta. Sebab seninanta pe bali ka senina Jusup. Dai kena kang kita. Bage, sering kang kerina bage. Entar kena kang gitu ku terumbang, ku lubang ah. Erkiteken cemburu, ban cemburu, nah. Ban, e maka jangan engkau terlalu bersinar nina bas quotes-quotes ahli perpasna. Orang membencimu bukan karena ada kesalahanmu, nina, karena orang terlalu silau melihat keberhasilanmu, nina. Bunuhna kita, bage. Jusup me bage, ia enggo ka kesayangan bapa. Oh, manjaken bapana ka. Nipina ka pe nipi. Jadi nipi kemali nina. Sana nipina. Nomor sada lalu, ri. Oh, jago ni rusur bas nipina sangken seninana menempah te kalak enda. Jadi dungna, ya, sehlah Jusup ku bas sada pola pikir si erbahanca tenang ukurna. Pola pikir ne kok manusia ente. Tenang ukur lang, idahna saja ndai, ya dina ia mbukandu wakil, gelah kal kenda kerina, gat-gat ibere man babi ne. La pada bage saja pe mikin. Reh kalak enda mindo nakan kak kalak enda, perban ko kelihen kerina. Ia la pada ya. Nina saja, mate kanga. Tekena joh nina. 5 tahun nari kap ndu. Saja la bage banna. Nah, pas kal bagi Tuhan Yesus ndai. Enggo pe pek-peki, ia enggo menggotekna. Anak e ka, kari kuselamatken. Nina bage kang. Oh, si ngeligi si ndai ka. Si ciduri aku ka, si kusampati atena. Ban parodi ndai, parodi ndai kam nokoh-nokohi mikin. Tamana ia ku tengah, tamana mahkotana. Berena kaciken buluh. Oh, berena kaciken. Ka pek-peken kita kan. Oh. Saja bersyukurna, oh, bage pe bandu kam nge kusampati atena. Butuh kemampuan berpikir si super, apa, dewasa. Iya. Langa dina labo bage, la ita ngasup pe. Jumpa pe ita lemerhat. Enda lang alemina. Alemina. Em kok pesanna man banta, bas wari si pelimaken enda. Tapi lit ka nge piga-piga enggo isakiti seninana, kelengina denga ka saat seninana minta pertolongan. Sakitina ka. Sampatina ka, tupung seninana ka mindo pertolongan. Pe tokohina denga ka. Tapi wari si sendah, perukurenta sajalah si pekena mikin, ada maksud Tuhan di balik. Artinya pola pikir Jusup ndai lah si usih me. Tentu kehebatanna berpikir ngerbanca tenang ia. Oi. Lang la pedah lebe apa, adina dendam ia, deh, la pedah timaina kalak dere. Legina ge me banci. Adi enggo mbayak ia, enggo mejago, enggo erkuasa. Oi. Ja sina-sinaku nina me banci legina. Memang intina buatlah kesimpulan, mikin, gelah banci kita seh ku temanta, mari aku kap seninandu, banlah kesimpulan i bas geluhta. Bagi si ikataken Jusup, genduari ularu atendu, ola salahkenndu bandu erkiteken dayakenndu aku jenda. Situhuna, Dibata nge si erbahan maka aku leben seh asang kam ku jenda guna nelamatken kalak si nterem. Kesimpulan nami sedatna, nggo, dungna banci kang ia nampati. Ya, jadi enggo lengkap enda, ri. Bagem kuakap teman-teman, guna wari si pelimaken enda, mbera-mbera, arah catatan enda banci tole tambahindu guna nehken kata Dibata bas pekanta. Arah Berastagi, Kota Dingin enda, GBKP Perum Korpri, ikataken kami selamat ersikap man bandu kerina, mejuah-juah man bandu. Mejuah-juah.